Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Rohingya Freedom Fighter Group or membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te mor báiyain, aziya 5 tarík, 9 mac, 2024. Te kessú Rohingyar activist leader ar Rohingyalla leadari goredde, héndilla kessú maincór interview fúniyóre bicí afsús ógora lager. Toi zeénna uggúa ARU r temporary DG boinné, toi híte kessú, tattú kessú zehón interview ógora loiyé, toi interview mare kessú hotábattára hoiyé dé hín. Rohingyalla to honó hazor hotá no. Toi te sítore sibi dóribolla, baccáye hókumot goríbolla. Toi híte engorí óra sítore sibi dóijje dé. Toi tiya te kessú Rohingyar zulum ógora ottasar goijjé dé Mog terrorist e. Toi ínor babote íte endilla no hoó dé, toi ziín manúic mair háiye, fosintu, Foyezi farar fosintu doriya nasar mare Mog bagiye zon loiyóre attack goríyóre mari félaiye dé. Tóile íte ín ki hoiyé? Bum furiyóre moijjé dé, toijjé dé, en hoiyé. Toi bum meçi mare gañriya bum híba, en hoiyé ba. Kiyá íte Mog bagir nam dóri no fare dé ba. Kiyá tar baf dé, tar mar nek dé ba, tar boinor nek dé, Rezaiyar. Toi ar Rezaiyar mar nek, boinor nek. Toi Rezaiyar ki hoó? Rezaiyar báiye hoó dé héndilla accíl, onora video uggúa gúredde fúinna falla. Idún maincólla, 6-7 házar maincólla goríyóre añí Kuran dóri hoiyúm, uggúa thiañ halala ná há buliyóre, gúc ná há buli hoiyóre, nizor fuaindolla edde bafe sóon gorí no fare. Tóile hé zagat mare 6-7 házar maincólla jahannami ókoror din nai. Sóon goijjé, toi hítar bái lal kutta, ciyalor bái. Toi iín óilde Mogor fuzari ókkol. Toi iíne táki diyé óde Mogfara fosá lainot mare onora hoi faro. Toi étalla buli óre ítara ziín hodún hotábattára hoiyé, ARU re reform goríbolla ziín hotábattára hoiyé. Tóile íte háfu no more fán, laçíye no fán goríyóre, keéngorí habi habi hotá ókkol hoiyé fúinno no onora. Toi ítattú kiyá zaga híyan eri dito mon no hoór. Íte ende hoódde goru zagaraiyóre añí uggúa, goru zagaraiyóre mela gorí, íte yían uddá cúndor gorí hoói no zane dé ikkene biyadobe. Kiyá iín óilde Allah taalaye iínore gumra gorí félaiye, iínor dhemagore. Kiyá íte cúndor goríyóre no báiyain, añára like ó no forer. Sóiyi gorí zodi ARU re muúmikká solaiyóre loi zai faredde, zodi endilla uggúa manúic añárar koumor bútore toiyar ódde óile, tóile añí búre fadde óile tarare gosái di félaiyum. Yían no hoór, ki hoór? Laçíyo no báñge fán, háfo no more fán. Héen goríyóre, héçe honíkka zaiyé no faribó, ín ítar báiye hoitó. ANN ottú aró powerful honíkka ói no faribó, ANN ottú aró powerful óile gola sibi diya foribó. Héen héen hotá ókkol ítar bái jahannami ókoror dine hoóille onora to hoói faro. Zano. ANN íba hoçé giyé, hítar fúañti fúañti óde hoborot góille goi. Bekaror din zendilla hoborot góille goi. Ítiyo, hítar ANN ó hoborot mare góli giyé goi. Étolla hoóidde ze duggún sur ókkol jaliyator, gúc háiye, gúc kurolla buli ore Kuran dóijje dé, e bekaror din. Allah ítattú e hoboror bútore ín azab ódode foóñsibó dé né, fottí bái inde dua didde né ítare, ínor babote hoódde né. Étolla hoóidde mor báiyain, íte háfo no more fán, laçíye no báñge fán. Héçe agor dil nái, héçe agor dil nái, ín yó ítar báiye hoitó dé, héçe agor dil nái, héçe zai no faribó. Héçe foóñsi no faribó, ín ítar báiye hoitó. Yá yó ítiyo ódode íba hoiló diya. Héçe zai no faribó, héçe agor dil nái, héçe gate uddá farai no faribó. Ar héçe ki hoó, manúic íbaye ki goijjé dé, híbattú, híbar qualified hoddúr asé dé, híbaye hondilla ham goijjé dé age, híbaye hondilla goríyore koumolla goijjé dé, nógoré dé, híin beggún dahá faillé, aññí híbare gosái di felaiyum. Fúnon né báiyain, keén hotá? Macállah, bála maincé, di félaibo dé maincé, sóiyi maincé, koumolla sóiyi ham goríbo dé ítara, honódin endilla hotá nohoibó. Ó mor báiyain, ó mor murubbi ókkol, ó mor Ruáingga baf báiyain ókkol, añárar zoriya muúmikká honó ham noó, tóile onorá uggúa honíke uçí aiyóre zodi óro ARU re muúmikká Ruáingga koumolla ham gorái farodde óile, tóile incáallah híbare añára rifaron goríyore híbare añára gosái di felaiyum. Héndilla hóbor edde hotá mare, íte hodúkkun tottorai mottorai hotá hoilé fúinno niya. Beimanor fua beimane. Íte asóle ítar baf sóiyi maincór fuzziyar noó. Sóiyi maincór fuzziyar noóito, tóile íte Ruáingga koumolla sóiyi ham gorí faittó. Hotá nobuzó? Hétolla ítara honódine sóiyi ham gorí nofaribó. Ítar báiye yó hámica e bekaror dine Mokka Córifor mare aiyóre, Mogore support goró, añára eggúa endilla cis banaiyí, añára JRC re support goró, añára eggúa endilla cis banaiyí, Mog support goró, JRC re support goró, JRC ye Mog support goríbo. En hoi hoiyóre guzoriyóre Mogore support goríbolla hoilé onorá hoi faro né, Mokka Córifor mare boiyóre, e Moge aijja añárare genocide goijjé, Borma terrorist hókumote goijjé, goijjé ekbar, ya Mog terrorist e añárare Ruáinggare genocide gorí, hoddún Ruáinggare rape, Ruáinggar maa boinaindóre rape goijjé, Ruáinggar baf báiyaindóre mari félaiyé, Ruáinggar gura fuaindóre besára gorí félaiyé, Ruáinggar fuzzíaindóre mura ferat, hálot doriyat, zendilla Borma hókumote genocide goijjé, endilla terrorist Mog bagi yó Moge añárare genocide goijjé. Tóile hé Mogore laboriyóre íte ekkán kúliyóre Moge añára Ruáinggare zulúm goijjé dé, híyanor ekkán mukóttu zubanor mare aní nofaré. Íte ki hoór? Tóile añára tebelor mare, Folostinor mare, añára zendilla Folostine, Hamase, Israele tebelot boiyóre zontola gorí hotá hoó foré, hántola gorí hotá hoó foré. Komse kom añárare mari diyan to Folostinor Hamase hoór. Hamase hoódde añárar fuzzíain mari félaiyé, añárar zobin hári loiyé, añárar fuzzíaindóre uottú bum dháli dháli ore házar házar lak lak mari félaiyé, zohóm gorí félaiyé, en gorí de guzori hoi faijjé. Tui de hoi no faros, Mog bagiye añárar koumore zulúm goijjé dé, Mog terrorist e añárar maa boinaindóre genocide goijjé dé, añárar maa boinaindóre rape goijjé dé, añárar baf báiyaindóre kaitté dé, maijjé dé, zalaiyé dé, añárar gór duar begór gorí félaiyé dé, terrorist Moge añárare ibár mare, Burmese terrorist e nogoré. Tóile Burmese terrorist e hondilla goijjé dé, larái goré fán gorí gorí ore Mog bagire, Mog terrorist ore añárar zobin añárarttu cúnai cúnai loi félaiyóre añárare zobin háli gorá faiyé dé. Yián óilde Bormar terrorist hókumotor sai loiyóre biri ítara honsonor loti gorí aiyér, e terroristor dada, baf, gulam, íte Rezaiyaye hoi aiccé, 2000 ki hoó, 9 loti ore ne, hoóñtto loti ore. Tóile ítara zane, ítar báiye zane, añárar fore genocide goríbo de yián, añárare genocide goríbo de, baade íte barbar ki hoó, uggúa koumore estemal goríyore, uggúa partire estemal goríyore, hondilla munafek só, hondilla munafek, e Mogor maa boin de, Mogore maa boin doiyaye, Mogore zi doiya ókkole, Mogore maa doiya ókkole, Mogore boin doiya ókkole, e Rezaiya, e íte Suraiya, munafekka, íte ki keén keén hotá ókkol hoiyé dikká niya. Aijjó honde ar uggúa parti toiyar goríba. Ó Sudanir fuain, 20, 60 bosór fuain, ki hoó, parti toiyar goillá de, tor dada, tor nana, tor hákku, tor sasa, Daktor Yunus, tor, ki hoó, Mastor Nurus Salam, e beimanor fuain, munafekor fuain, zalemor fuain, Ruáingar loufin ókkol, Ruáingar kún hoi ókkole, tóile E koumolla ham gorér bóli hoi hoiyóre 60 bosór fán ham goilló de, Ruáingar nejat dibo bóli hoiyóre, Ruáingar hók loi dibo bóli hoiyóre, Bangladecór mazé dhahañti adde sur badmac boni giyói de dikkán nái. Ódode hé badmac sur, ódode tuáñra bonibá de. Kiyá Allah taalaye tuáñrare dhemakor mazé uán no dibo, tuáñrar dilor bútore hók asé de, imandari asé de, híyan Allah taalaye zane de, tuáñrar bútore híyan nái de, híyan hámica tuáñrar dilottú baáire zagói de. Ikkana hotá hoó de ére, tuáñra monore mone goró de, añí elómdar, añár dil Inglis honikka no zane, ín tar báiye hoitó de, añár dil hotá honikka no zainto. Ruáingar baicca baicca tuáñrattú aró expert óiye ehón. Ruáingar fuainde keén cúndor gorí aró. Pakistanor uggúa fua, uá, Pakistani, uggúa Pathanor fua, Cútha Imran Khan, keén cúndor gorí aró duniyare Ruáingar fore zulum ódde, Ruáingar maa boinaindor fore rep ódde, Ruáingare, hono, ki hoó, Musolman kantiriye, modot no gorédde, híyanore duniyar muúntu inu giya ki hoó, United Nationalore guzuri guzuri aró, Bainala Kaunsilore guzuri guzuri aró, Kola Dadammare guzuri guzuri aró, zanaiyé de dikkán na, tuáñra faijjó né, no faró de né, na tui faijjós, bicí bicí Inglis zano de, bicí bicí ham gorón hoitó de tor bái uá, tui yó iya yó, tui añí zere zere zai faijjum, hóre hóre tui honikka zai no faribó, añí zere foóñiccí fati, hóre hóre honikka zai no faribó hoódde, tottú aró lak lak manúic héçe foóñsedde asé de, bicí asé. Montor OIC hoóde íba ki bana? OIC koumolla, Ruáinga koum no, fura Musolmanolla honó ham gorí no fare. Tui ekkana gorí ére hoiyós, ki gorí fare? OIC íbaye ekka kuca gorí amanot di fare, kajolote di fare, hín di fare de. OIC ye honó ham gorí no fare. Goijjé de asé né duniyar mazé honó ekkán decóre héndilla mari dóri aró modot goijjé de asé né? Nái. Hétolla iín bekkúne zane, Ruáinga koum ehón bedom nái, hotá buijjón né? Eé? Ói razaiya, hálar fua hála, buzán nái iín, sinan nái iín, háiwanor fua háiwan, tor baf ma háiwan de, hétolla tuáñra yó háiwan óiyo de, noóile tuáñra endilla hotá no hoitá, Ruáingalla faida faida hotá hoitá de. Tóile tuáñra Ruáingar honó ekkán faida sára hotá ókkol ziín hoó ya, tuáñrar maar nek ókkolor babote, support gorí gorí aró, añára Mog support gorí de, añára Mogore ziyain di de, añára Mogore tui dibi de yían de ói, fundu ókkol tuáñra, tuáñra tor bái yó miyailla accíli, hála tui yó miyailla accíli. Hotá buijjón né? Añí honnúa sinón né? Añí tor giya banai eggúa asé de, Professor Haibullah, Professor Haibullar nati. Forisoy uddá dilam diya. Hotá buijjón né? Professor Haibullah eggúa asé de, Mandili mare accíl de Professor Haibullah. Tor banai, tor banair añí nati. Añár nam Nur Alom, añí Saudi Arob Mokka táki de. Hotá buijjón né? Tor báiye hoóil, añára tuáñralla boóut kessú gorí fari, tuáñralla boóut kessú goijjúm, eén boóut kessú hoóila. Montor ceñçor baló hári no fara. Kiyólla? Tor báiyo sur, tuiyó sur, ódode. Koumoré lofini, koumor, giya ki hoó, tor báiye báñcco banaiyóre, ki hoó, secretary banaiyóre, ARU-r, giya gánore sibi dóijjos, tóile duniyattú ziín hárati zahati zar, híin hoó ya tui, híin hoó ya ókkol tuáñra, híin háiyóre kessú gorí no faribá. Duniyattú ódode tor báiyor dóil Kiristan hoboror mazé zai faribí de. Hotá buijjón né? E híin buzáiballa bóliyóre añára etodin no mati diya. Tuáñra hodún hotá hoói aiyó diya, añárar gal loi fal mare, fal mare. Hotá no zanile hoó kiyólla? Lekí fori loiyóre hotá hoiyó na. Ói damic ókkol, Ruáingar lidar kuwala de, Ruáingar activist kuwala de, tóile Ruáingar lidar kuwala de. Hotáre lekí loiyóre komse kom hoiyó na. Bái, faile faile hotá boniyóre aiyé fán. Honó boitta Ruáingaye fosón goré fán. Tuáñra hotá hoó de jára cúa maijjé fán hotá. Ruáingar honó ekkán faida óde endilla hotá no. Ruáingaye fosón goré de endilla honó ekkán hotá zubanottú tuáñrattú no aiyé. Hé? Tuáñra háiwanor nosol de tolla. Tuáñrar baf ma zodi háiwan no óito, tuáñra endilla Ruáingalla bóliyóre endilla hotá no hoitá. Bála bála hotá hoitá. Allah taalaye tuáñrar demakor mazé bála bála hotá diya, gólai dito. Kiyá tuáñra Ruáingalla bálai no goró de etolla, tuáñrar Mog bagi, tuáñrar maa ókkol lagai diyó de, hítarar bálai hotá hoó de etolla, Allah taalaye tuáñrar dilor hotá de demakor hotá, Allah taalaye hoi fare, zane. Hotá no buzó? Hétolla tuáñrattú sóiyi zubane, sóiyi hók nuaiyé. Tuáñrattú bana serof ki aiyé? Bana, ki hoó, uggúa partilla boriyóre, uggúa gurufolla bori, gurufore estemal goriyóre, ki hoó, hóde giya, 2017 mane endilla goijjé, 28 zon, 30 zon gáñthi maijjé buli hoiyóre, hóde añára to no dekí ya, tui no dekós na? Ói kuttar fua, 13 zon, sair zon na fañs zon militeri maijjé, no zon nasega maijjé de, tui hoi no faros né? Tui zanós de no ni, no zanós né, Bangla, giya ki hoó, Mongdu mare, Fañsa Kuna mare, 50, Kamal 50r uttor dákottu, tar bafor gór, turar gór, háñr farattu aiyóre tuáñra héçe táikkila de, Fañsa mare, nisottu guor nala za de Mogor, tóile héçe táikko de, héçe yían mare no né, dháke. Tuáñra no sino kiyólla, no sini añára, no zani añára, héen hoódde. Hé, bum fúçiyóre moijjé de bóle, bum fúçi fúrar mare, bum fúçiyóre edún mani moijjé de né, tor baf, tor mare lagai dili de uá, tor bóinore lagai dili de, hotá no buzó, tor zíyore lagai dili de, Moge, te zon loiyóre, ottú bas bum fúçaiyóre, tóile Ruáingare mari félaiye de, Ruáingar maa boináin mari félaiye de. Ó haiwan, yían de honódin hoi no faros. Ki hoó, giya, Ogostor 5 tarikká, bum loiyóre maijjé, giya, ki hoó, zon loiyóre maijjé. Tui 7 tarikká híya uggúa interview diyós. Haiwan ek lofzó, Ruáinga koumore Mok terroriste maijjé de yían zubanor mazé aní no faros. Tui uggúa híndilla haiwan, híndilla uggúa januaror fua tui. Tor baf ma januar de, hétolla turáiyo januar óiyo de. Haiwan ókkol. Hétolla social media mazé aite cúndor goríyore, lekí fori loiyore, Ruáingalla ziyán dorot, Ruáinga tuáñrare fosón gore fán, Ruáingattu dorot aiyé fán, híndilla goríyore hotá hoiyó na. No zanile eçé aiyóre, añárar dil honikka zai no faribó, añára honikka eddúr foóñsi fari de, añí zeddúr zai faijjum, ar ezzon zai no faribó. Kiyá, tui beça óiyos de niki bana? Ar uin beça no niki? Hé? Ruáingar fuain ekultú ekule neeli zargói, tui hoi no faros de. Hásaraf, turálla buriyóre, turá januarolla buriyóre, Ruáinga ettefakot ai no farer, to hoilé de na, tin zon óiye de, héçe dui zonor mikká, tui ek zonor mikká, hé no giyói de, tui nizor muké hoór de no ni, fusár gorí aiyé hoór de no ni, hétolla hoóidde haiwanor nosol, tor bafma haiwan de, tor bafma januar de, tor bafma cúor de, hétolla aziya turáiyo híndilla óiye de, Ruáingalla bála ham gorí no farer de, Ruáingar zaga hín eri di no farer de. YC mare ekkán, ki hoó, sit diye bóli, tui uggúa eto boro baccá boni giyói goi. Surar fua sura, Ruáingar hók hín loi loiyóre seráti baniyóre hóor, baade eri di no farer de. Hétolla hoóidde, sóiyi gorí, sóiyi hotá zanibólla lekí fori aiyóre, sai saiyóre, hoilé Ruáingattú fosón lagibó. Hotá buijjón né? No buzár falla buzái dilam diya. Te incálla Ruáinga báiyain, onora aim no dóriba, kiyá zindilla lidarore híndilla juab diya foré. Hétolla juab hín dilam, onora aim no goijjó, onora zodi golot buzódde báiyain maf gorí diyó, kiyá indilla lidarore indilla zuban loiyóre hotá hoó foré. Te incálla eddúr óile onora buzí faijjó buli mone gorír. Añí Mokka Córifor táki de, ki, baade añí Arkanor, edres óilde Mongdu Raing. Incálla onora báiyainde foriso faiyé buli mone gorír. Ó, añár nam Nur Alom. Hotá buijjó né báiyain? Te incálla onora buzíballa engori ore hotá gín hoó foijjé diya. Te rakí.